Welcome to One Bonnie Media. Here you can get your latest favorite celebrity and Yahoo Boys update. So please, if you're new to this channel, kindly join this One Bonnie Media family on YouTube by subscribing to this channel. Hit that notification bell button so whenever we drop a new video like this, you will get a What's up, my beautiful people? What's up, my beautiful viewers? Welcome back again to my YouTube channel and welcome back again to another video from One Bonnie Media. So guys, if it's your first time of visiting my YouTube channel, you're highly welcome here. And to all my returning subscribers and viewers, thanks a lot, guys. I really appreciate having you guys back again to my YouTube channel. Omo guys, see eh, yahoo yahoo eh, no be work. We know say the country hard, the country hard eh. But no be wetin go make you eh, because you see your mate, because you see others dey do money ritual, dey do yahoo work, dey do plus up, just to get sharp sharp money, just to live large, feel among. You wan go join them, you wan go use your hand by yourself, go destroy your destiny and the bright future wey God don prepare for you. Omo see eh, this yahoo plus and money ritual wey you dey plan to go do eh, see, e get consequences o. And this baba wey you wan go do this plus up for your hand no go really tell you everything wey dey sup o. But when you don do this plus up or money ritual, na when you come know wetin you do yourself. Na when you come know say every time you go dey carry person blood, you go dey carry person wey you love, dey go sacrifice, dey go sacrifice to renew this your money ritual or plus up. Na that time wey you go really know wetin you don put yourself, and that time e go don dey too late for you. If una go fit remember one of my video wey I make eh, about one baba wey don vex like this come out o, concerning the way wey our young guys dey take do this ritual eh, the thing don pain am well well o. Na im the baba come vex like this come out eh, come dey talk all the consequences concerning this ritual and this plus up wey our young guys dey do. Guys wey for just use their life go do better thing for their self, but now they don choose say na money ritual. So this baba don dey warn all these guys dem wey dey use human blood, wey dey use human part dey take do this their own ritual, say the thing go affect them and their unborn children when they no go fit continue this ritual, when they no go fit dey sacrifice whenever the baba or the juju ask them to dey renew this their ritual. Say they must surely face the consequences of their action by doing this money ritual. So abeg, I dey beg you, no go see how your guys dey take do this yahoo work. No go see how your G dey take do this money ritual or plus up, you wan go join them. Omo, that road wey you wan go join them so, that road no pure at all o. If these guys dem tell you wetin they dey see after they don do this ritual eh, if dem tell you the things wey they dey go through from this baba wey dey run this money ritual for them eh, omo, you no go wan follow them put hand for this money ritual or plus up of a thing wey they dey do for their self. See, if yahoo no favour you, omo, yahoo no go ever favour you for this life, I swear. So no dey think, no dey find way wey you go use person, you go use your mama, you go use your papa, just to make money, live large, money wey you no go fit just chop, you no go fit relax chop this money after you don do this ritual. Na the thing wey dey pain me for this whole thing. After these guys now, they don go do this ritual, they no go fit rest, they no go dey sleep for house. Na so so spirit go dey pursue them, they go dey see one demon or the other. Omo, you go fit make legit money without scamming someone, without defrauding someone, without going to baba make him run money ritual or do plus up for you. You can actually make legit money, money wey be say you go calm down, chop well. Yes, you go dey happy say na me make this money. There's a lot of way to make legit money without doing this money ritual or plus up, because people wey dey do this plus up, omo, e take grace to do plus up o. No be everybody go do this money ritual, e go work for them. No be everybody go put hand for this witchy witchy stuff, e go really work for them. Some people e go work, but last last e go cast for their head. While some wey dey try to do am at that spot, because of the person wey they dey use, the person spirit too strong o, e no go fit work. Either dem die for there or dem start dey mad in front of the baba wey wan run this money ritual for them. Na wetin make I dey tell una, omo, e take grace to do this money ritual o. So no go look how your guys dey take do this money ritual or plus up, e don dey enter your eye, e don dey choke you. Now you wan go follow them because of how they dey lavish money, buy expensive clothes for theirself, buy expensive phones for theirself, buy new car, go club, make dem off light for them, make dem play dorime, make hype man really hype them say yes, big boys don really enter this club. Na the only things wey dem know say dem sabi do after dem don do this plus up or money ritual. So I dey beg you, you wey never involve yourself for this evil act, you wey never follow them, you wey never join body with them, go dey do this plus up or richie richie, abeg, just stay far from them. Just dey do that wey you dey do, no worry, no fear. Oluwa go break that your seven boss. One day, that wey you don dey do for so long, that your hustle, that your daily struggle wey you don dey go, e go surely pay you. Just put God first and leave the rest of the thing for him hand. Omo, him go really take control, him go really put body. And as God put body for your matter, leave am, e don sure for you. Just leave these guys wey just dey destroy their future. They no know wetin they dey do themselves o. They think say they dey enjoy. They think say they dey live life to the fullest by doing this richie richie and money ritual of a thing. They no know say e get people wey they dey put in danger o. They no know say they dey put their family, their brothers and sisters, their mama, their papa there. They no know say they dey put them in big danger when they no go fit continue this money. money reach or richie richie of a thing. They no know say na their family member go really suffer am, or their unborn children go really suffer this thing wey they don do. So guys, this is all I have for you related to everything I've said in this video. But I would love to see your opinion over the comment section. Please don't forget to like this video, share this video, and also subscribe to this YouTube channel. Thanks for watching this video, guys. Bye, and I will see you guys again in another video.